Pagi anak bapak semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya? Baik. Sehat ya? Alhamdulillah. Ada yang tidak hadir? Berapa orang, nak? 3. Nah, mudah-mudahan yang teman-teman kamu yang tidak hadir, dimudahkan urusannya, yang sedang berurusan, dan yang sedang sakit, diberikan kesembuhan. Amin ya. Oke. Siapa anak-anak bapak yang mau menolong menyiapkan teman-temannya untuk berdoa? Ini tangan. Ya, Resta. Berdoa dimulai. Oke, pagi ini kita akan belajar mengenai mata pelajaran KKA. Masih ingat apa itu KKA? Pada kesempatan kali ini, kita akan belajar mengenai KKA tentang berpikir komputasional. Tentang apa? Berpikir komputasional. Di dalam KKA itu ada keterampilan namanya berpikir komputasional. Apa, nak? Komputasional. Ya, komputasional. Di dalam berpikir komputasional itu ada 4. Nah, kali ini kita belajar salah satunya, yaitu pengenalan pola. Nah, pengenalan pola di mata pelajaran KKA ini sangat berguna bagi anak-anak bapak semua. Pengenalan pola ini manfaatnya dalam kehidupan sehari-hari. Nah, apa itu pola? Nah, nanti akan kamu pelajari, kamu lihat di sini, nanti kamu simpulkan apa itu pola. Nah, sekarang coba perhatikan tayangan yang ada di depan. Ini adalah sebuah permainan mengenai pola. Ya. Nah, ayo perhatikan. Ayo kenali pola. Nah, di sini ada 3 pilihan. Geometri, warna, dan hewan. Nah, kita mau pilih yang mana? Hewan. Ya. Kita pilih hewan. Oke. Pilih yang gambar untuk melanjutkan pola di bawah ini. Penguin, ikan, penguin, ikan. Apa selanjutnya? Penguin. Nah, coba kita pilih. Ya, benar. Oke, siapa yang bisa ke depan? Salah satu. Nah, coba Jonathan. Yang lain diam ya. Yang menjawab hanya Jonathan. Nanti klik ya. Apa jawabannya, klik. Nah, ingat polanya. Singa, zebra, singa. Singa, zebra, singa. Yang lain diam. Oke, tepuk tangan. Oke, kita coba warna. Nah, ingat polanya. Merah, biru, merah. Ayo siapa? Coba Naya. Nah, coba kita lihat jawabannya. Benar apa salah? Ya, benar. Ya, tepuk tangan. Oke, Patir. Ya, benar. Tepuk tangan. Ya. Oke, udah mengerti ya? Pola udah ngerti ya? Ini polanya ada 4. Ada 4. Kiana ya. Tadi 3, sekarang 4. Hijau, biru, kuning, hijau. Nah, itu polanya.
Benar. Tepuk tangan, Pak. Tepuk tangan, ya. Bagus. Ya, berarti anak-anak Pak ini sudah mengerti, sudah hebat, ya. Sudah kenal dengan pola. Kamu sudah ya melakukan permainan tentang pola, ya, pengenalan pola. Nah, sekarang Pak tanya, siapa yang tahu tunjuk tangan, ya. Nah, apa itu pola? Permainan kita tadi, apa itu pola? Ada tadi kalau dari hewan tadi, ya. Nah, ada kera, kemudian ada pisang. Kera, pisang. Nah, setelah itu apa lagi? Nah, kemudian dari warna tadi. Ya, dari warna tadi. Biru, merah, biru. Nah, itu polanya. Selanjutnya bisa ditebak. Selanjutnya merah. Kemudian lagi hijau, kuning. Ya, hijau, kuning, hijau. Hijau, kuning, hijau. Setelah itu apa lagi? Hijau, kuning, hijau. Setelah itu? Bisa ditebak kan? Jadi apa itu pola? Jangan ragu. Kalau salah nanti kita bahas bersama. Oke. Sebuah bentuk, ya oke, apa lagi? Sadan? Sebuah penyambungan, sedikit lagi, sebuah penyambungan. Ya. Sebuah penyambungan yang disambung dengan sebuah penyambungan yang disambung dengan tali. Oke. Ada lagi pendapat yang lain? Pola itu apa? Bentuk. Salah satu pola itu bentuk. Ya. Ada lagi pendapatnya? Ya. Sebuah bentuk yang bisa disambungkan. Nah, sekarang kita simpulkan dari semua pendapat anak-anak Bapak. Nah, jadi pola itu ya sebuah bentuk, ya, bisa berupa bentuk, bisa berupa warna, bisa berupa benda atau gambar hewan. Nah, kalau bentuk tadi yang disebut dengan geometri. Seperti itu. Jadi susunannya berulang. Asal awak bisa mengetahui, berarti kok susunannya kok. Berarti kalau tak kayak kok susunannya kok. Berarti kok kelanjutannya kok. Ya, seperti itu pola ya. Oke, udah paham? Jadi apa itu pola? Sebuah bentuk atau warna atau bisa bentuknya hewan yang disusun secara berulang menurut polanya. Oke, sampai sini paham? Sekarang Bapak ingin anak-anak Bapak membentuk kelompok. Silakan dibaca dulu. Kalau ada yang kurang paham, silakan bertanya. Oke. Silakan dibaca dari awal sampai akhir. Kalau ada yang kurang paham, silakan tanyakan. Disambung pakai warna atau tulisan? Yang nomor berapa? Nomor 1. Disambung pakai warna atau pakai tulisan? Pakai bentuk. Itu bentuk itu. Ini kan bentuknya lingkaran. Lingkaran dan ada warnanya. Ya, buat lingkaran nanti ada warnanya. Warna apa lagi? Udah jelas ya? Jelas semua? Nah, sekarang masing-masing kelompok menampilkan hasil kerjanya ke depan kelas. Nah, untuk pertama kali Bapak minta kelompok 1 tampilkan hasil kerjanya ke depan kelas.
Silakan. Fatia. Oke, kelompok lain mendengar ya, mendengar, menyimak. Oke. Oke, mulai. Ya. Selanjutnya kelompok 2. Setelah kelompok 1, kelompok 2 lagi. Siap-siap ya kelompok 2. Kami akan menjelaskan masalah bagaimana Oke, lihat ya polanya. Nah, kenapa dapat jawaban seperti itu? Coba dengar. Dengarkan, satu pola, dua warna, yaitu warna hijau dan biru. hijau biru. Maka selanjutnya hijau biru lagi ya. Berarti polanya berulang. Ada yang beda jawabannya? Kelompok lain? Sama ya? Nah, berarti jawaban dari kelompok 1 benar. Oke, sekarang tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 2. Kami akan menjelaskan jawaban dari pertanyaan 1C. Besarkan tulisannya ya supaya nampak sama teman-temannya. Jawabannya di garis. Jawabannya di garis bawah. Nah. Sekarang menghadap ke kelompok teman-temannya. Nah, pensil geser pensil. Nah, jangan sampai supaya nampak oleh temannya. Nah, coba lihat. Oke, ini jawaban dari kelompok 2. Sama atau berbeda dengan kelompok lain? Sama. Nah, Fazil, siapa yang bisa menjelaskan kenapa dapat 18? Fazil, ya jelaskan Fazil. Kenapa sampai dapat 18? Terangkan bagaimana polanya. Angka pertama ditambah 3.
seterusnya ditambah 3. Nah, berarti polanya setiap angka berikutnya ditambah 3. Oke. Ada pendapat kelompok lain yang berbeda dengan ini? Tidak, sama ya. Oke, sekarang tutup. Terima kasih kelompok 2. Dari pagi tadi sampai sekarang kita telah belajar tentang pola ya, pengenalan pola. Mata pelajarannya KKA ya. Nah, dari pengenalan pola itu kita bisa mengambil manfaat untuk kehidupan sehari-hari. Nah, dari pengenalan pola kita bisa tahu apa bentuk selanjutnya, ya kan? Ya. Nah, dari segitiga, lingkaran, kotak. Nah, kita bisa tahu untuk selanjutnya. Bagaimana kita tahu untuk selanjutnya? Kita harus kenal dulu apa polanya. Misalnya segitiga, lingkaran, kotak. Segitiga, lingkaran, kotak. Berarti kita sudah tahu polanya. Jadi untuk seterusnya gampang. Nah, manfaatnya dalam kehidupan sehari-hari kita mengetahui pola itu supaya kita lebih bijak dalam menghadapi masalah. Misalnya seperti ini. Contoh, kalau kita berbuat seperti ini, nanti akibatnya akan seperti ini. Ya. Kalau besoknya lagi kita ulang berbuat seperti ini, maka akan terjadi juga seperti ini. Nah, jadi untuk selanjutnya kita bisa berpikir bagaimana supaya hal yang besok, yang kemarin-kemarin tidak terulang lagi. Nah, kita ketahui polanya. Kalau kata tua kerajuan berarti kurang berang. Kalau kata tua kerajuan berarti beko ayawak berang. Nah, membuat kita lebih bijak dan tidak mengulangi kesalahan yang sama. Nah, itu manfaatnya untuk kehidupan kita sehari-hari. Misalnya, kalau cuaca mendung, ya, atau langit kelihatan gelap, itu pertanda akan hujan. Bagaimana manfaatnya untuk awak? Awak lah tahu cuaca mendung, tapi awak hijau keluar tanpa membawa persiapan saat hujan nanti, maka kita akan terkurung di hujan istilahnya kan. Nah, bisa pulang loh, akhirnya hujan sampai malam atau pulang sampai larut malam. Ya, nah kita mengetahui pola itu. Kalau langit mendung berarti akan hujan. Jangan pergi tanpa persiapan apa-apa. Persiapannya misalnya setidak-tidaknya bawa apa? Payung atau mantel hujan. Nah, jas hujan, ya. Nah, seperti itu. Nah, itulah manfaat dari pengenalan pola dalam pelajaran yang KKA ini. Ada yang ingin ditanyakan tentang pelajaran ini? Ya, kalau tidak ada bertanya, Bapak sudahi. Ya, Bapak mohon maaf kalau ada kekurangan. Bapak sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.